«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Спорт. Спорт. Спортивная школа. Спорт мәктәбе. Спортивная школа. Спорт мәктәбе. Спортивная школа. Спорт мәктәбе. Здание кинотеатра «Победа» в Уфе планируется отдать под спортивную школу. Өфөләге Еңеү кинотеатры бинаһын спорт мәктәбенә әйләндерергә ниәтләйҙәр. Здание кинотеатра «Победа» в Уфе планируется отдать под спортивную школу. Өфөләге Еңеү кинотеатры бинаһын спорт мәктәбенә әйләндерергә ниәтләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».